Helo, neu fel rwy'n dweud yng Nghymru, chi wedi gweld fy het? Mae gen i het tri chornel sydd i'm het. Ac os nad oes tri chornel, nid honna yw fy het. Wrth i chi ddysgu iaith newydd, mae'n gwbl bwysig eich fod chi ddim yn cael eich trechu gan y gyfraith. I sicrhau eich fod chi ddim, mae'n bwysig eich fod chi'n gwybod sut i siarad i'r pobl sy'n ei ategu. Yn groes i'r hyn, mae'r term heddlu yn gyfansoddair, sef gair sydd wedi creu o ddau air arall. Hedd, sef pys, a llu, sef fflyd. A dyw hynny ddim yn creu darlun orwelaidd, mae hynny'n creu darlun o forwyr yn dawnsio trwy'r strydoedd yn ei ffurfwys gwyn sgleiniog yn canu "Hello, hello, we're the fleet of peace. Would you like some peace? Here it is, we're bringing it for you. Have some lovely." Dwi'n credu mae'r term Cymraeg yn llawer well na'r term Saesneg oherwydd ei fod ei awgrymu heddwch ac nid totalitariaeth. Mae Orwell ar y llaw arall yn hoff iawn o totalitariaeth, a dyna pam mae'n gwylio trwy'r amser hefo'i lygaid barcud. Sori, na i stopio.